Här Staatsminister, dës Fro erlaabt eis, eng Kéier kuerz zréckzeblécken op d'Europawahlen zejoert. Mee si ass nach ëmmer aktuell, well si riicht sech e bëssen an d'Zukunft. Dir erënnert Iech bestëmmt, datt mer hu misse waarde bis 11 Auer owes, bis hei am Land d'Resultater publizéiert goufen. An d'Idee dobäi war, dat sollt iwwerall an Europa gewaart gi bis d'Wallokaler an all europäeschem Land sollt zou sinn, fir dat kee Land oder d'Resultater vun engem Land net sollten d'Resultater an engem anere Land kënne beaflossen. Gutt, fir déi, déi eis sech drun erënneren, mir hu jo d'Aktualitéit deen Owend verfollegt, an ech mengen, Lëtzebuerg wor dat lescht Land, wat seng Resultater publizéiert huet. Mir ware vläicht déi eenzeg, déi sech un e Rapport vun der Kommissioun gehal haten aus dem Mäerz vum Joer virdrun, ech mengen 2012, wou d'Kommissioun dat do recommandéiert hat. An dofir stellt sech d'Fro, Wéi wor dat do wierklech an der Praxis? Solle mer dat do bäibehalen oder solle mer et net maachen, fir déi aner Länner och? Dofir hunn ech eng Kéier gekuckt, Op d'Base légale. An d'Base légale vun deem Ganzen, déi seet eigentlech just, dat ass eng kleng Nott gewiescht am Traité Euratom, do do fënnt een dat, dat ass eng Décisioun Euratom aus dem Joer 2002, déi e puermol modifizéiert gouf, an do steet just, d'États membres sollen net de manière officielle de résultats du scrutin publizéieren. Mee mir hu gesinn, datt se et alleguer dann de manière inofficielle gemaach hu wäit virun 11 Auer owes. An dofir ass d'Fro, Wëllt d'Regierung dat dann déi nächst Kéier net och esou maachen, dat awer déi offiziös Resultater, déi offiziell komme jo souwisou eréischt e puer Deeg dono, datt déi deen Abléck publizéiert ginn, wann och ausgezielt ginn ass? Villmools Merci. Merci och dem Här Kartheiser. An d'Wuert huet den Här Premier a Statsminister. Villmools Merci, Här President. Den Här Kartheiser seet och richtig, dass d'Base légale, den Akt, deen awer portant élection des représentants au Parlement européen, seet an sengem Artikel 10, qu'un État membre ne peut rendre public d'une manière officielle le résultat de son scrutin qu'après la clôture du scrutin dans l'État membre où les électeurs voteront les derniers. Mir haten den 28 Januar 2014 den éischte Règlement, den éischte Règlement grand-ducal geholl, dee virgesinn hat, dass um 10 Auer sollen d'Resultater offiziell bekannt ginn, an hunn d'Italiener am Abrëll matgedeelt, dass si eréischt um 11 Auer giffen d'Wahlbüroen zoumaachen. Do hu mer dann Journée de l'Europe, den 9 Mee, e Règlement grand-ducal geholl, fir dann eben d'Durée vun 10 op 11 Auer ze reportéieren. Den Text gesäit dat esou vir. Tatsächlech soen se officiel. Ech, Här President, dee responsabel ass fir d'Organisatioun vun de Wahlen als Ministère d'État an der Regierung, hunn awer guer kee Problem, datt mer an der Institutiounskommissioun sollten driwwer diskutéiere kënnen, wat offiziell oder officiös ass. Ech wëll mech awer un d'Texter halen, dat heescht, datt d'Regierung offiziell Resultater matdeele kann, réischt wann den Délai och do virgesinn ass, an dat ass awer 11 Auer. Wann een de manière officieuse eppes sollt matdeelen, do muss d'Chamber, ech huelen déi Verantwortung net, fir mech net un d'Texter ze halen, wann awer d'Chamber an senger grousser Majoritéit der Meenung wier, datt een offiziös déi sollt matdeelen, da fügen ech mech selbstverständlech dem éischte Pouvoir, Här President. Mä am Moment ass dat an den Texter net virgesinn.